My people, my people, na wetin dey happen? E get some news wey I dey hear now. God abeg o, I no want to dey hear bad news again o. E get wetin I wan tell una. I've never shared this thing with anybody. Maybe I don talk am before for life, maybe once, but I go repeat am again. The day wey Kambili kpai, the day wey e turn RIP, it was very early in the morning. I dey sleep. A woman just call me, say, "Ada." I say, "Yes." He say something bad has happened. I say, "What?" He said, "Yes. Something bad has happened to May Edochie pikin." I say, "Ah, really, what happened?" He said they don carry am go hospital. Abeg, don't share the news o. Don't say anything. Let's put him in our prayer. I come said, "Okay." I come begin dey pray. Say, "God o, God o, God o." I no fit. Na pikin come dey ask me, say, "Wetin dey happen, mommy?" I dey panic. I was panicking. I say, "Ah." Then somebody else coming from America. Say, "Ada." Say something happen o. I say, "Wetin be that?" He say me know say his brother pikin with May Yul Edochie pikin dey for the same school. I say, "Yes, I know. You don first tell me." He say the boy fall o. Say, but they don rush am go hospital. But the condition is critical. He no sure say the boy go fit make am. I say, "Devil is a liar." I say, "Devil is a liar." Because I dey pray say, "But no show am o. No carry the news o." I say, "No, I can't do that. I no carry the news. Wetin I wan talk? No, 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 I no carry am." I dey o, that day was spoiled for me. I no fit do anything. Because I say me for here, so I no get heart o. Anything concerning me, I dey pity for am well well. My people, na so we take dey drag this matter. The next day come come. As the next day come, before I wake up, internet don full for Instagram. "Rest in peace, rest in peace." I say, "What?" Now I call the person back. The person say, "Yes, na true." I say, "No, I no go carry the news." I come still dey wait, another person come say, another person come, people come begin dey call me, call me, call me. Na there, na I come decide to carry the news because inside me still dey make me to believe say, no, it cannot be truth. It cannot be truth. He will wake up. I will not carry that news. I will not. I was telling myself. I was deceiving myself, but I was telling myself, say no. It finally, it happened. Okay? Why am I saying this? It's because of the revelation and the dreams of people towards me. They dey dream about message to me. Well, well. Pass this message to me. Pass this message to me. Tell me say, tell me to do that. Tell me to do this. Tell me to do that. They have been sending me different, different message. I no go lie. Say, make I send me, make I send me, make I send me. I said, "Okay. No problem. I go send her. I go let her know." She knows that they tell her about herself as well. Some things she knows. Why am I saying this? It's because of the people. They don dey call me again, say, May Edochie's son, the first one, e no well. Now I say no. I hear say Zayn no dey okay. They say no. There was something like, say like there's something on the air that is making all the children get sick. Something on the air. He said, me, I no say, I say, May run come back. May travel to Benin, no stay a day, run come back. I say, yes. Say something is happening to the children. Say they hear am for the media space, they hear am here, they hear am there. I come say, okay, make I confirm. But my people, make una come o. Pete Edochie have six children. Nothing has ever happened to his children. Nothing, not even a pin. touch them. Even his own last born don turn to 41 years. So imagine this first one. The first one is about 60 years now. Nothing touch them. Their children, their grandchildren, and their great-grandchildren of Edochies, I do my research. Nothing has ever happened to them. Now, why me? Why are they doing this to me? Why me? What have May done to these people? What did she do to deserve what they are doing to her right now? Wetin May do? Let's be honest here. She has not done anything wrong to you people. But una vow that una no go let May drink water and put cup for ground. Una vow to frustrate her. May is supposed to be in London with his friend. She couldn't go because of attack. Left and right. People tormenting her and her children. Now, the reason why I'm here, I'm here because I'm a mother, I'm a sister. I love and I support May. I'm using this opportunity to beg this set of people to please. I beg them with the name of God or whatever they are serving. I am begging them. Please, leave May and her children alone. God forbid, if anything happened to May children, anyone, believe me or not, guys, she's not going to survive it. She was under the pepper when she lost her first son, Kambili Chukwu. Do you know that I still dey cry that boy till tomorrow? I don't want to look at her picture sometimes, his picture. Anytime I look at picture, I go dey cry. I no get mind. I don't know why they keep on hurting this woman. Please, leave May alone. I remember how I fight for justice for this woman. I stand. I protect her. I did everything for her to make sure she's all right, she's okay. But still yet, these people don't want to let her be. Please, make una tag Juju Ekwensu and Yoyoyo on this video. Make una put am for comment section. Anything Juju Ekwensu and Yoyoyo dey plan towards our beautiful Queen May and her children, back to sender. Any arrow, any hands, any man, any woman, anybody wey say dem no go allow May drink water put cup for ground, back to sender. My people, abeg, make una join me, put May for prayer, please. Make una follow me put May for prayer. Very, very important. May God protect her and her children. They are getting attacked. May and her children is under attack. They are attacking her badly. They are attacking her day and night. So please, share this video. Beg everybody to pray for May and her children. Juju Ekwensu did not make it in life. Her children did not make it, and she want to frustrate May. She think May is her problem. May is not her problem, but she's thinking that it's May that is her problem. So please share this video, like, comment, and I'll see you on my next video. Thank you and God bless you all. Bye, guys.